Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире эпӗ, Светлана Лекимова, тата пирӗн хӑна Чӑваш Республикин паллӑ тӗпчевҫи, ял уявӗсен режиссерӗ Эдуард Константинович Бахмисов. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп, Эдуард Константинович. Эсир нумай ҫул ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне тӗпчесе пурӑнатӑр. Республикӑри ял уявӗсене час-часах йӗркелетӗр. Мӗнрен пуҫланса кайнӑ вӑл сирӗн чӑваш йӑли-йӗркине сума сӑвасси? Чӑваш йӑли-йӗркине сума сӑвасси манӑн пуҫланса кайнӑ эп шутланӑ тӑрӑх чӑваш ялӗнче ҫуралнинчен. Эпӗ яланах туслӑ пулнӑ чӑваш ялӗпе, хамӑн тӑван ялпа. Ялта пурнӑҫне куратӑн, ял пурнӑҫӗ мӗнле улшӑнса пырать, халӑх мӗнле улшӑнса пырать. Лайӑх еннеллине куратӑп. Ҫав вӑхӑтрах начар енне сулӑннисем те пур. Начар енне сулӑннисенчен пӗри вӑл чӑвашлӑх пӑртак сӳнсе пыни. Ҫавӑнпа та хам умра ҫавӑн пек тӗллев лартрӑм. Ну, пӗр пилӗк-ултӑ, ҫичӗ-сакӑр ҫул каялла ҫак чӑвашлӑха манас марччӗ, сӳнме парас марччӗ. Ҫав ял уявӗсенче ӗлӗкхи йӑла йӗркисене туртса кӑларса кӑтартасси тесе. Ну, ял уявне мӗншӗн ирттересшӗн? Чӑн малтан пирӗн чӑваш халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ кӑна мар, ытти халӑх та ҫавӑн пек уявсем ирттерме тӗллев лартнӑ чухне тӳрех вӗсем хӑйсен умне тӑратаҫҫӗ тирпейлӗхе ҫӳлти шая ҫитересси пирки. Тирпейлемелле ял урамӗсене, кил-картишсене, ҫырма-ҫатрасене, культурӑллӑ вырӑнсене, ҫи-пуҫа, тумтире, ҫӗнрен ҫӗнрех ҫӗлетнӗ тумтир ҫук пулсан ҫӗнӗ ҫӗлетмелли тумтирсем пирки уява хатӗрленнӗ вӑхӑтра шутлать халӑх. Ытларах ун ҫинчен шутлаҫҫӗ ҫамрӑксем, ытларах ун ҫинчен шутлаҫҫӗ хӗрарӑмсем. Ват хӗрарӑмсем те шутла пуҫларӗҫ тумтир пирки уявсене хатӗрленнӗ чухне. Мӗншӗн тесен тумтир витӗр кураҫҫӗ ял культурине. Тумтир витӗр кураҫҫӗ ял сӑн-сӑпатне. Хатӗр вара режиссура енчен сценарисене хатӗрленӗ чух эсир хӑвӑр шухӑшласа кӑларнӑ ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ куратӑр е чӑваш йӑли-йӗркине ҫирӗппӗн пӑхӑнатӑр? Пӗрремӗш вырӑнта чӑваш йӑли-йӗрки, иккӗмӗш вырӑнта хальхи вӑхӑтпа ҫыхӑнтарни. Вот сценари пулать те. Мӗнле вӑй усӑ курма пулать ҫак уявра? Мӗн чухлӗ арҫын пурӑнать ҫак ялта? Мӗн чухлӗ качча кайман хӗрача пурӑнать ҫак ялта сценари ҫырне шута илетӗп. Мӗн чухлӗ авланман каччӑ ҫак ялта пур, авланса ӗлкӗреймен. Вӗсем валли сценаринче мӗн пӑхса хӑвармалла манӑн? Роль пеккин те памалла вӗсене ҫак уявра ӗнтӗ. Вара тытӑнаҫҫӗ хӑйсем хушшинче вӗсем шутлама, вот мӗн кӑтартма пултаратӑп эп тесе. Ман тӗллевӗ те ҫакӑн пек. Если ялта пурӑнать тӗк 800-900 ҫын пӗр-пӗр ялта, ҫак 800-900 ҫыннӑн пурин те хутшӑнмалла ял уявне. Даже сӑпкара выртакан ачана та эп вырӑн тупатӑп ҫак ял уявӗнче. Вот ҫавӑн пек самантсем шутласа кӑларма тӑрӑшатӑп та. Именно сӑпкара выртакан ачана сиктермелле ҫак вӑхӑтра. Сиктермелле. Ача кӑшкӑрса-и вырӑнлӑ пулать ҫав вӑхӑтра, или савӑнса савӑнни. Мӗншӗн тесен вӑл ача ҫурални ялшӑн питӗ пысӑк уяв. Вот пӗр япала каласа парасшӑн. Утӑ ҫулма илсе тухрӑм та хамӑр тӑван ялта утӑ ҫулма. Ӗлӗкхи утӑ ҫулнӑ. Мӗнле карталанса тӑрса, юрӑпа, тумтирпе халь хӑйӗн йӑли-йӗрки пулнӑ вӑл. Халь мана калаҫҫӗ. Эпӗ те ыйтатӑп, кама малтан яраппӑр утӑ ҫулма? Но ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе, ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе чӑн малтан утӑ ҫулма пуҫлать самый ялти сумлӑ ватӑ хӗрарӑм. Или арҫын даже. Арҫын те ҫулнӑ ӗлӗк. Эп хай калатӑп, атьӑр пӑртак улӑштаратпӑр. А мӗнле улӑштаратпӑр? Атьӑр теп, чӑн малтан яратпӑр утӑ ҫулма. Кӑҫал тата пӗлтӗр пирӗн яла урӑх ялтан качча килнӗ хӗрарӑма яратпӑр пӗрремӗш. Ман вӗсене курас килет. Пирӗн яла качча килнӗ хӗрарӑм мӗнле утӑ ҫулма пӗлет? Тивӗҫлӗ ҫулать-и? Таса ҫулать-и? Хӑвӑрт ҫулать-и? Такӑнмасӑр ҫулать-и? Сарлака ҫулать-и? Ӗлӗкхи утӑ ҫулакансен хак панӑ мӗнле вӑл сарлака ҫулнипе, лутра ҫулнипе и так далее. Вара вӗсем тупӑнчӗҫ пирӗн пилӗк-ултӑ хӗрарӑм ялта, ытти ялтан качча килнисем, ҫамрӑксем те. Вӗсем ҫавсене пӗлчӗҫ те чӑн малтан вӗсен утӑ ҫулма тухмаллине килӗсенче темиҫе хут ҫава тытса ҫулса мӗнле калаҫ-ха? Вӗреннӗ темелле, тӑрӑшнӑ. Лайӑх хӑйсене кӑтартас тесе ют яла качча килнӗскерсем. Вот мӗнле кунта ҫамрӑксен явӑҫтарасси пирки уяв кӑна мар, уяв кӑна мар, тӗрӗслев ӗҫӗ те хӗрарӑмсене питӗ лайӑх япала. Мӗнех, пирӗн республикӑра кашни ҫулах Республика кунӗ, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем, хула кунӗсем иртеҫҫӗ. Сирӗн шутпа вӗсем мӗнле шайра иртеҫҫӗ? Тен, вӗсене урӑхларах йӗркесемпе ирттермелле? Вот Раҫҫей ҫӑлкуҫӗ теҫ. Мӗнле хитре ятлӑ. Пирӗн уяв ял, уяв ячӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗ. Шутласан, вот эп хам образованипе географ, ҫав географине лайӑх пӗлни пирки эпӗ те ҫавӑн пек калама пултаратӑп. Чи кирли ҫыншӑн ҫӗр планета ҫинче таса шыв. Если Раҫҫей ҫӑлкуҫӗ тесен, ман куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ, как географ ӗнтӗ, пӗтӗм Раҫҫейри тӗрлӗ ҫӗртри юханшывсем, вӗсем ҫӑлкуҫсенчен пуҫланса кайнисем, мӗн пысӑкӑш шыва пӗрлештереҫҫӗ вӗсем, пӗрлешеҫҫӗ те шыв пулса юхаҫҫӗ, Атӑл шывӗ тата ытти юханшывсем. Ҫавӑнпа та ҫак Раҫҫей ҫӑлкуҫӗ тенине ӑна пӑртак, иттер, пӑртак ӑна юрӑ-ташӑпа кӑна ҫыхӑнтармалла мар пек туйӑнать. Ӑна пӑртак шывпа ҫыхӑнтармалла. Паҫӑрах каларӑм, шыв чи кирли, таса шыв. Таса мар шыва нимӗнле халӑх кӗрейместӗн. Тутанса пӑхать те, если шывӑн тути ҫак ҫынна кӑмӑла каймасть тек, туять тек, что таса мар шыв, ӑна ӗҫтерейместӗн вӑл. Вӑл хӑйне хӑй мӗн тӑваймасть, тивӗҫтермест да. Ҫавӑнпа та ҫак Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсене эп куратӑп, Шупашкарта даже ҫакӑн пек пӗр япала ӑнлантарса парасшӑн. Пирӗн чӑваш халӑхӗ Раҫҫейре тӗлӗнмелле халӑх пӗр енчен илсен. Эпир хӑнана чӗнетпӗр сӑра ӗҫме. Пирӗн чӑвашӑн чи сумлӑ шӗвек вӑл сӑра, чӑваш сӑри, хӑмли тата ытти те. Эп вара ҫавӑн пек тӑвӑттӑмччӗ режиссер пулнӑ пулсан. Тӗрлӗ ҫӗртрен килекен халӑха ҫӑлкуҫсенчен таса шыв илсе килтерттерӗттӗмччӗ. Хӑйсен йӑтмалли савӑт-сапипе упраса илсе килчӗҫ вӗсем. Ӑнасем юратса упраса илсе килетчӗҫ, тӑкмасӑр илсе килетчӗҫ. Ҫавсене пӗр-пӗр пысӑк савӑт ҫине пӗрлештерсе ярӑттӑмччӗ. Мӗншӗн ярӑттӑмччӗ пӗр савӑт ҫине? Мӗншӗн тесен вӗсем пурте таса шыв илсе килнӗ. Таса шывӑн составӗ пӗр пек. Пӗр состав вӗсен таса шывӗ ҫапла вӗтӗ. И ҫав пӗрлештернӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗнчен, Раҫҫей ҫӑлкуҫ пӗрлештернӗ ҫак шывран, ҫак Раҫҫей ҫӑлкуҫӗ фестиваль иртнӗ вӑхӑтрах сӑра вӗретсе, чӑваш сӑри вӗретсе, ҫав пӗрлештернӗ шывран сӑра вӗретсе каялла ӑсатса янӑ чухне килнӗ халӑха, килнӗ хӑнасене каялла ӑсатса янӑ чухне ҫак сӑрапа Кучченеҫ пама. Кучченеҫ парса янӑ пулттӑмччӗ. Питӗ интереслӗ. Тен, тепӗр ҫул ҫавӑн пек ирттерӗҫ ҫав уявсене? Режиссертан килет. Мӗнле тӗллев лартнинчен килет. Мӗнле ҫак тӗллев лартнӑ хыҫҫӑн мӗнле курнинчен килет. Мӗнле куратпӑр эпир ҫак уява? Эп ӑна куратӑп ак ҫакӑн пек. Ак ҫакӑн пек. Вот чӑвашӑн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑйӑ пур. Чӑваш карталанса вӑйӑ тухать ҫапла. Ҫав вӑййа илсе тухӑттӑмччӗ, ҫак халӑха килнӗ хӑнасене илсе тухӑттӑмччӗ те алла-аллӑн ҫавӑтса, алла-аллӑн ҫавӑтса. Но вӗсем аллисене тытаҫҫӗ тӗрлӗ халӑхӑн аллисене. Если дагестанцем килнӗ Дагестанпа Дагестан, Дагестан, дагестанецпа дагестанка пӗр-пӗрне алӑпа тытса вӑййа тухмаҫҫӗ. Дагестанец тухма пултарать только урӑх ҫынпа. Пӗр енче тутар, тепӗр енче, может, чӑваш. А дагестанка тоже пӗр енче тутар или мордва тепӗр енче. Ҫавӑн пек вӑййа тухнӑ хыҫҫӑн вот ҫав карта варрине илсе тухӑттӑмччӗ. Ҫав тӑрӑхра юхса выртакан ҫӑлкуҫ шывӗпе хӑйсен савӑт-сапипе целый хоровода. Ӑнлантӑр эп мӗн каланине? Ӑнлантӑм. Пуҫра ҫавӑрса илтӗм. Питӗ илемлӗ япала пуласса Мӗнле хитре курӑнать вӑл. Вот 35 коллектив килет, кам кӗвентесемпе, камсем пуҫ ҫинче кувшин лартса тата ытти те, ытти те тухаҫҫӗ карталанса вӑййа. Карталанса хӑйсен вӑйӑ... шывӗпе, хӑйсен ҫӑлкуҫ шывӗпе таса шывпа ҫав вӑйӑ карти варринче вара ҫак Раҫҫей ҫӑлкуҫӗн пысӑк савӑчӗ, ҫавна вӗсем яраҫҫӗ, вӑйӑ варринче яраҫҫӗ. И вара. Пирӗн чӑвашӑн сӑра тума пӗлекен хӗрарӑмсем ҫав шывран сӑра вӗретсе вӗсене хӑна туса кучченеҫ парса яраҫҫӗ. Ҫак шухӑш телекуравҫӑсене килӗшнине шанатӑп, тен, тепӗр ҫул ҫакӑн пек йӗркесемпе тӑвӗҫ пысӑк уявсене республикӑрисене. Тавтапуҫ сире кунта килсе курнӑшӑн, пирӗнпе калаҫнӑшӑн. Сирӗнпе те сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.